Hemos concluido la reparación del equipo de bombeo, asegurando mayor eficiencia y una operación confiable. Este cambio nos permitirá garantizar un suministro continuo de agua filtrada, optimizando recursos para seguir brindando un servicio de calidad. Gracias por su apoyo. Continuamos en sequía. Por favor, hagamos uso consciente de nuestro indispensable recurso.